Welcome to Explode Triple A. We are back on the road. Yɛs, yu mɛmba di tɛm Texaco Clay Factory? Na ya wi bin dɔn. So wi dɔn kam na nyu rod fɔ kam ova na Grassfield. Grassfield Low Cost Housing. Na de wi want fɔ waka tide. If yu nɔ bin wach usay wi stat dis vidio, we wi go insay Clay Factory, we wi du te wi kam ɛnd ɔp na Power Magazine, klik ya. Yɛs, na de dis patikyula vidio stat ya. Bɔt tide, wi wan kam waka insay Grassfield Low Cost Housing. I dɔn te we sɔm man kin aks se, wet o, low cost housing, aw i ɛnd ɔp tan ba? Di os dɛn stil de de? Wɛl, di os dɛn stil de o, bɔt na lɔng stori. Ɛn wi nɔ gɛt tɛm fɔ sidɔm bay da lɔng stori bɔt di os dɛn na low cost housing. If yu mɛmba wetin na di signature of low cost housing, we wi rich de, yu go no. Bɔt fɔ naw, insay Grassfield na ya, lɛ wi chɛk prɔpa ba. Ivin do dis rod, Grassfield. Una de si wetin a de si? Wi dɔn kam na old railway line. Yɛs, dɛn gɛt smɔl makit na ya we dɛn de sɛl plasas. Yu dɔn si? Yu want plasas? Wetin a bay fɔ yu? Yu no da nyam nyam tin dɛn. Bɔt ya na old railway line. Wi dɔn bigin si garaj dɛn bak. A se kisi Grassfield, Texaco, dɛn wan ya fɔ garaj biznɛs, lɛf am gi dɛn. Old railway line. Yu go si am jisnɔ. Dis wan we yu si wi ol am so, na so wi go tek ɛnd ɔp insay Kisi Barracks. Yɛs, di Sierra Leone Police dɛn division na Kisi, na so wi go ɛnd ɔp de. Na de wi gɛt fɔ ɛnd ɔp. Bɔt fɔ naw, lɛ wi tek tɛm waka. Lɛ wi sho yu. Wɛl, dis pat ɔf old railway line, lɛ wi jɔs bigin ɛnta di sayd strit dɛn. Lɛ wi ɛnta di sayd strit dɛn. Wi de mek lɛft na ya. Wi de tek am tek go New Road, Bai Bureh Road, lɛk aw wi ɛnta kam in. Na so wi go tɔn tɔn te wi fɛn wisɛf insay low cost housing. Ya na Grassfield. Wetin yu se? Yɛs, na Explode Triple A, na wi. Yu nɔ bin no? Wɛl, yu dɔn no naw. Na yu fɔs tɛm dis fɔ mit ɔp wi? Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb o. O, na dis nɔ, nɔto dis nɔmɔ. E, wi insay Salone, wi dɔn waka. Wi dɔn waka from the provinces and everywhere. Na garaj dis. Wɛl, na ren sizin, na Ɔktoba 2022 du dis vidio. Na ren sizin, ya? Oke. Wi dɔn kam bak na Bai Bureh Road. Wi wan go yanda, so wetin wi wan du? Yɛs, oke, oke, wi ɔndastand, wi ɔndastand. Yɛs, na so, na Triple A, na kwik wan nɔmɔ. Na kwik wan. Life Care Hospital, na yu si so. Life Care Hospital, yu si am? Na in dis. Wɛl, wi wan kam ɔp bak fɔ go jɔyn old railway line. Na so wi de du am nɔmɔ, wi wan tip tip am. Dis chɔch on the left na Answered by Fire Deliverance Church. Na in dis. Deliverance Church, Answered by Fire. Dɛn se nɔ pis ya. 40,000 if yu pis ya. A wɛl, na in dat. Dɛn rayt am bɔku bɔku say na Grassfield. Lɛ i nɔ bi se man dɛn kin go ɛn, yu no. Bikɔs wi di man dɛn. Dɛn se na Prezo in syndicate dis, in academic syndicate, Prezo. Oke. Wi dɔn kam bak na old railway line. Bay old railway line, na Wesleyan Church, na in dis, na Grassfield. Wesleyan Church, Grassfield. Lɛ wi jɔs tɔn insay de kwik. Na jɔs kwik wan. Insay ya sɛf, dɛn gɛt health center na ya. Wesleyan Health Center, i de insay. Bɔt wi jɔs se lɛ wi sho yu di kɔmpawnd kwik. Wi de ritɔn. Lɛ wi tɔn. A lot of tins de we de go ɔn insay di kɔmpawnd na ya. Bɔt ya na Wesleyan Church, Grassfield. Wi de kɔmɔt bak. Na dis chɔch yu bin de atɛnd, ɔ na ya yu de atɛnd? Wɛl, wi jɔs kam se ay. Ɛn yu no se na bin Sɔnde wi du dis vidio, ɛn? Ɛn i luk lɛk se tinada wan kech wi. Sɔri, wetin na tinada? Da rod de, i nɔ luk kɔrɛkt. Nɔ, wi nɔ de go dɔŋ de. Na yanda yu bin wan si, bia wi. Di bayk man shek. Wi de na relwe layn, ol relwe layn. We di rel na ya? We dɛn kɔl am ol relwe layn, layn bin de na ya. We di rel? Se AAA, na dat yu de aks fɔ insay 2022? Na di layn wi de luk fɔ. We am? Di rel, i nɔ de. A wɛl. Wi kɔntinyu na ol relwe layn, Grassfield. Na ren sizin tɛm. So na in mek yu si we wata de sɛtul. Ivin do na breeding space for mosquitoes. Hope we can do better. Ol relwe layn. The building on your left na Justice FM bildin. Yu gɛt also House of Vision, Justice FM. Wi wan kam chɛk naw na Locust prɔpa, prɔpa wan. Ol relwe layn. Ɔlrayt, so naw na di tɛm fɔ sho yu Locust Housing. Na di baraks, di fil yanda, wi gɛt fɔ kam insay am, bɔt nɔto naw. Lɛ wi stat Locust Drive 1. Na Drive 1 yu bin de, ya bak de rayt nɔ pis ya. Yu dɔn si. Na Drive 1 yu bin de, ɔ yu bin de kam fɛn pɔsin na ya? Yu se, wet o, Triple A. Wet, a mɛmba. Locust na bin briks dɛn dɛn bin yuz fɔ bil am. Wach nɔmɔ. Yu go si di tres. Di awzin dɛn, nɔto bin briks. Wach. Bɔt a tink se dis Drive 1, di pipul dɛn we de na ya, dɛn kin du bɛtɛ wit da rod de. Dɛn ɔl kin kam togɛda. Dis na jɔs shɔt drayv. Ɛspɛshali dis pat. Yɛ. A nɔ no if na gɔta nɔ de. Yɛ. Yu kin du bɛtɛ. Mebi di drenej nɔ kɔrɛkt ɛnimɔ. Ɔlman de luk in kɔmpin. Drive 1, una nid mitin. Ya kin fiks dis, yu no. Una nid mitin. Oke. Wi dɔn dɔn Locus Drive 1. A di fil de bifo yu so, bɔt wi nɔ de go de yet. A bin tɛl yu jisnɔ. Lɛ wi kam insay Locus Drive 2. Drive 2. Wi go du smɔl kɔmpitishɔn na ya. Drive 1 ɛn Drive 2. Tek di las drayv. Lɛ wi rid na di kɔmɛnt which of the drive we yu tink se dɛn dɔn ol ɔp wɛl. Na jɔs shɔt drayv dɛn. Locus Drive 2. Di Drive 2 na de na dis pat na ya. Na de di wata de gɛda. Oke, wi dɔn dɔn wit Drive 2. Wi go kam na Drive 3. Oke, Drive 3, dis pat na dɛn gɛt drenej, smɔl wan. Wɛl, na una go disayd. Yu de si di briks dɛn, ɛn? Mek yu rimɛmba, nɔto so, aw i yus fɔ bi lɛk, ɛn? Drive 3. We de wi tɔn. Locust Drive 3. Oke, pikin de na rod. Wɛl, mebi na dɛn plegrawnd. Drive 3. Wi de kam na Locust Drive 4. Locust Drive 4. Oke. In front of wi, wi gɛt SLMC Primary School. Dɛn se di mɔnin shift ɛn di aftanun shift. Wi gɛt St. Joseph, dat na di bak o. St. Joseph Health Center na di bak dis. Ɛn as yu krɔs di brij, yu gɛt Muraldo, di Home One, we na an ɔfanej. Ɔl ya na pat ɔf Locust. When you see the brick houses, you already know. Lucky VIP Pool and Lounge. The building on your left, Lucky Easy. Lucky Easy VIP Pool and Lounge. Naw jɔs rawnd na ya. Stil insay Locust. Locust na di nem nɔmɔ naw. Yu de si di rod. De go rawnd. A se Drive 1, so di las drayv we wi gɛt fɔ go. Man dɔn fɛns naw. Bɔt di os dɛn de biɛn di fɛns. I dɔn te we yu kam Locust. Ɔl on your left, na di fɛns dis on your left. The orphanage. Arawnd wi go, dɔn kam awt bak. So the back of the St. Joseph Community Health Clinic na in dis. So aw wi kam in, na so wi de kɔmɔt bak. Yu no se ya na Locust Housing Drive 4, nɔto so? 1, 2, 3, 4. Which one? Tink se in yon drayv riprizɛnt. Dɔn kam bak. Wi de kam insay Drive 5. Locust Housing. Ya na Drive 5. Wetin yu de si, ɛn? Na yu gɛt fɔ mek di kɔnklushɔn. Which of the drive? Even though Drive 5 ɛnd insay di fil, Locust Field. Bɔt wi dɔn baypas Drive 6. Drive 6 dɛn gɛt lɔk. I de kam 7. Locust Drive 7. Stil, stil, yu go tɛl mi uswan yu fil to se di drayv dɛn we riprizɛnt prɔpa wan. Uswan we go win? Drive 7. Drive 8. Locust Drive 8. I difrɛn na yu yay, ɛn? Oke. Locust Drive 8. Wi de tɔn bak. It's Explore Triple A. Na yu fɔs tɛm dis? Nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb o. Share the video, like the video, comment. Ɔl da wan de de ɛp. Lɛ wi no. Ɛn dis wan, wi ɛkspɛkt yu fɔ kɔmɛnt, bikɔs yu nid fɔ tɛl wi, ɔf ɔl di drayv dɛn na Locust, uswan yu tink se riprizɛnt. Dis wan na Drive 9, bɔt wi nɔ de go insay. Bɔt na di Fire Force, National Fire Force, Locust, na ya dɛn de. Si am, Locust Drive 9, wi nɔ de go de. Ya na Texaco Old Road. Locust, Texaco Old Road. So dɛn kin se Barracks Old Road. Oke. So lɛ wi go na di barracks naw insɛf. Dɛn na Old Road wi de so naw. So na nyu rod dɔŋ yanda ya na Old Road. Dis na di Sierra Leone Police, the Kissy Divisional Headquarter. Na insay de wi kam so. So afta di steshɔn, dɛn yu gɛt usay polis ɔfisa dɛn tap. Na in yu de si so naw. A biliv se polis dɛn gɛt ɛnjiniarin tim, eh? They can fix this road, you know. Dɛn nɔ fiks am sɛf, dɛn kin gred am, mek am luk nays. Da pat de ɔf di rod, a force for good. Di Sierra Leone Police, na di baraks. Usay dɛnsɛf de le dɛn ed. Kissy Police Barracks. Yu si, eh? Mɛmba wi bin de si di fil jisnaw? A tɛl yu, a so go kɛr am. Na yu fɔs tɛm dis fɔ Kaya, wɛlkɔm. Ɔmɔs tɛm a dɔn wɛlkɔm yu, we a de aks yu if na yu fɔs tɛm? Na wan gret tin a wan lɛ yu du o. Bikɔs wi na ya, wi de du wi yon pat. Wi pat we wi de du na fɔ sho yu di ɛntaya Sierra Leone. One district at a time, one chiefdom at a time, one town or township at a time, one village at a time, till the entire Sierra Leone is shown to the world through this channel. Ɔl wi aks ɔf yu na fɔ tɛl ɔda pɔsin bɔt dis chanɛl. Share this channel to pɔsin. Bring pɔsin kam na ya. Chɛk wi playlist. A lot of places in Sierra Leone wi dɔn ɔlrɛdi ɛksplɔ. Te wi go mit egen on anɔda vidio. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A. Still the man behind the mic. Thank you for watching.